Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipanchar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu 25 hari bulan 4 begulai enggau aku Bumawin. Bisi 498,504 iku orang ti udah nyukup ke bul tuchuk dua kali vaksin COVID-19 naka sehari kemari. Menteri Pengerai Malaysia Datuk Seri Dr. Adham Baba madah ke bab timpuh ke sebaka bisi 791,910 iku orang ti udah nerima tuchuk bak dos ti keterubah, ngunjungkan semua penyampau dos keterubah ngau kedua vaksin COVID-19 ba Malaysia tu udah manggai lebih sejuta itik dos. Penerang infografik ti bisi dipandang ke bak Twitter yang pu, Dr. Adham madah ke lima bengkah menua ti pemadu mayuh nerima tuchuk vaksin bak dos ti keterubah ianya Selangor 103,615, Kuala Lumpur 87,609, Sarawak 78,936, Johor 71,736, ngau Sabah 66,448. Lima bengkah menua ti udah nyukup ke bul dua kali bertuchuk vaksin COVID-19 ke pemadu mayuh ianya Selangor 70,512, Sarawak 50,448, Perak 49,995, Sabah 45,602, ngau Kuala Lumpur 44,379. Dr. Adham madah ke nakak sehari kemari semina 38.1% atau ke 9,250,441 iku orang ti udah ngeregister diri bisi nerima tuchuk vaksin tu. Nitih ke langgur program bertuchuk tu timpuh renggat keterubah meri tuchuk vaksin tu ianya berengkah hari bulan 2 nyentuk ke bulan tu ungkup ngagai 500,000 iku bala terabai menua nyengkaum sidak ti bekerja ba upis pengerai. Renggat kedua berengkah hari bulan 4 nyentuk ngagai bulan 8 ti diagih ke ngagai 9.4 juta iku orang tuai, raban orang ti enda pengerai serta orang ti timpang pendiau, lalu renggat ketiga disadang berengkah hari bulan 5 ngagai bulan 2 tahun 2022 ti diungkup ke ngagai orang ti udah manggai umur 18 tahun, peranak menua ngau ukai peranak menua Malaysia, ba penyampau pemayuh orang ti diagih ke ianya 13.7 juta iku tau ke lebih agi harinya. Pemutus penemu hari Perintah Besar tengah benar ke Sarawak meli kediri vaksin COVID-19 endang engkeman benar. Menteri Local Government Ngau Pengawak Berumah Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian madah ke cara ke bangsa tu uliah ngenyampat kagi atur ti meri tuchuk vaksin ngagai rakyat ba menua tu. Ia madah ke raban penyanding penemu COVID-19 Sarawak SCOVAC diatu benong berunding ngau pengeluar vaksin dikena nentu ke atur meli vaksin tu mujur kelebih agi ba ia ti dekat diungkup ke ngagai bala rakyat ti diau di menua pesisir. So far, the SCOVAC Sarawak COVID Immunization Advisory Group, they are negotiating with the various vendors, suppliers. The final decision still waiting to know who can supply. We are very grateful that the federal government has July, August have given us about 1 million doses for July, 1 million doses for August. Ia maksud ke penerang tu ngagai RTM udah bekau ngabas pengawal register bertuchuk vaksin COVID-19 ti diatur bak Balai Mensia Mayuh di Setapuak. Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian ke megak kaban Kunsil Negeri Sitak Batu Kawah madah ke mayuh bengkah cara ti udah dipejalai ke perintah dikena ngemujur ke pengawal ngeregister bertuchuk vaksin COVID-19 nyengkaum ti ngisi pom betungak mua. Lima ikut staf RTM Sri Aman ianya sekedar hari bala orang ti bisi nerima tuchuk vaksin COVID-19 bak dos ti keterubah ke diatur bak Dewan Suara Saritu di Sri Aman. Bala sidatu ianya pengurus stesen RTM Sri Aman Erma Kartika Zaini, Ketua Unit Rancangan Senah Ukong, Pengarah Berita Rosita Ampung, Kameraman Samsul Syabudin, ngau pengeluar program radio Sri Aman FM Dayang Nurliza Abang Ded. Bisi 252 ikut orang saritu bari ti ketiga bertuchuk vaksin COVID-19 ti diatur bak Dewan Suara Sri Aman. Ketebal lagi sidatu ianya bala terabai menua serta megak bala raban komorbid. Inilah saat yang paling saya tunggu bersama dengan beberapa orang lagi rakan setugas saya. Dan bagi saya, vaksin ini, suntikan vaksin ini amat penting bagi saya memandangkan kami adalah golongan yang sering kali pergi ke lapangan untuk mendapatkan maklumat-maklumat terkini dan saya perlu masuk ke dalam. Pengawal temujur bendar diatur bergenap bengkah kaunter ti disahut megak bala upis pengerai tingatur pengawal bertuchuk vaksin kesar itu. Sepanjang proses imunisasi, saya Saya melihat prosesnya agak cepat, agak teratur dan petugas-petugas di sini juga amat-amat membantu dalam memberi penerangan. Secara peribadi memang perlulah vaksin itu diberikan untuk semua staf dan kita di Sri Aman bertuah sebab kita diberi ruang untuk menerima vaksin untuk batch ini ya. Kita harap masyarakat di luar sana yang belum dapat vaksin ini tidak ragu-ragu untuk menerima vaksin bila sampai masa giliran diorang nanti. Sehari pagila pengawa ti meri tuchuk vaksin tu deka diatur ba Sepital Sri Aman lalu ketebal agi sida ti nerima tuchuk tu iya nya bala raban ti disadang mudah dirampit tauka komorbid nyengkaum mega orang ti udah tuai. Komiti Penyangga Penusah Bagi Menua Sri Aman mega netapka 80% rayat ulih dituchuk vaksin Covid-19. Program meri tuchuk vaksin Covid-19 kebangsaan iya nya pengawa dikena perintah nentuka rayat di menua tu sama nerima vaksin. Vaksin nya diberi ngagai semua rayat menua tu empu enggau rayat menua luar ke beumur 18 taun ke atas enggau enda bebayar. Program imunisasi Covid-19 iya nya dikena numbuhka imuniti kelompok. Pengawa betuchuk vaksin Covid-19 endang enda dipejal ngagai semua rayat. Ngerejister diri ba aplikasi MySejahtera dikena ngambi tuchuk vaksin. Sama-sama meh kitai ngambi vaksin Covid-19. Besaup meh kitai ngetuka pengekai penyakit tu. Jaga diri, jaga semua orang. Betemu baru. Berita ke pemadu baru Covid-19 di Sarawak. Bisi 595 iti kes baru Covid-19 di Sarawak nangkan ke menua Selangor, iya ti pemadu mayuh iya nya 751 iti kes. Opis Menteri Pengerai Malaysia ba Twitter madahka kes ti nambah ba Sarawak sehari tu ngujungka pemayuh kes positif di Sarawak nambah ngagai 27,914 iti kes. KKM mansutka penerang madahka bisi 2,690 iti kes baru positif Covid-19 ba serata menua Malaysia sehari tu tadi. Penyampau tu nyengkaum 2,680 iti kes berampit dalam menua tu empu lalu 10 iti kes ke bukai iya nya kes import. Tu ngujungka pemayuh kes positif udah manggai ngagai 392,942 iti kes. Berebak enggau nya, bisi 10 iti kes pemati ba serata menua Malaysia ketegal pandemik tu lalu ngujungka kes pemati udah nambah ngagai 1,436 iti kes. Sehari tu mega bisi 1,853 iti kes orang ti udah gerai ari penyakit Covid-19. Bisi 283 iku orang benung diperubat ba ICU lalu 121 iku orang ari sida nya begunaka injin oksigen penampung seput. Menua Sarawak enda nenduka atur ti netapka kuarantin ba pengelama 14 hari ngagai sida ti datai tama ngagai Sarawak tu taja pan kes berampit Covid-19 semina nyadi ba dalam menua tu aja. Pengatur Komiti Penyaga Penusah Sarawak bagi menua Sibu, Doktor Annuar Rapaee madahka kuarantin enda tau enda ditetapka ngagai sida ti tama ngagai menua tu laban agi bisi kes positif Covid-19 ti nyadi ba sida ti benung dikuarantin. Tang taja pan baka nya, Rapaee madahka iya ti chukup ngirauka ati iya nya ba sekeda bangsa Covid-19 baka varian Afrika Selatan enggau bangsa varian ke bukai ti bisi ditemu berampit ba Semenanjung Malaysia. Varian tu bedau ditemu gaya pengekai iya lalu baka ni ko gaya ba pemisa vaksin Covid-19 ti bisi diatu ngelaban igi penyakit nya. Kita takutnya positif with a variant which might not be effective, yang tidak efektif untuk vaccination unless kita telah ada more than 70% of our people dah vaksin, mungkin then we can consider. Tetapi at the moment, our cases are still high, okay, our own cases are still high. Jadi sebabnya kita perlu juga 14 days ni. Doktor Annuar mansut ke penerang tu lebuh ti ditanya ba Facebook iya empu. Iya ke mega kaban Adun Sitak Nangka enda setuju nyema orang ti sakit Covid-19 bagi keterubah enggau ti kedua dikuarantin dalam rumah laban angi ke sida nya enda ngasi ke atur tauka SOP kuarantin kediri empu. Iya madahka taja pan pemayuh orang ti sakit ba palan kuarantin enggau palan orang ti diperubat PKRC ba Sibu majak nambah. Tang raban sedadu Malaysia mega udah dipinta nambahka pemayuh katil ba PKRC Kolej Laila Taib. Kelimpah ari nya bisi mega palan PKRC di Sibu ti udah disediaka bedau berengkah dikena. Ngenang ke berita bukai, Doktor Annuar madahka bisi 85 buah sekula ditutup di Sibu ketegal positif COVID-19 kenyau 2 minggu tu ke udah. Naka ke diatu bisi 177 iti kes positif ti nyadi ba bala pengajar sereta mega bala nembiak sekula. Lebih 3,700 iku orang udah diperesa COVID-19 ba sekula bagi menua Sibu. Opis Menteri Dagang Dalam Menua enggau Pekara Pemeli Barang KPDNHEP deka ngaga pansik enggau silik agi bepun ari bisi orang dagang ti nyual barang ke dijaga rega niki ke rega enggau sepeneka ati. Direktor Penerit Undang-Undang KPDNHEP Azman Adam madahka orang ti nyadung enggau mansutka barang mega deka dipansik lalu diukum nyemak ditemu nyual barang basah anak nitihka skim rega barang maksimum musim pengerami Hari Raya Puasa SHMMP 2021 ke berengkah kena 3 hari 3 tu ila tadi. Azman Adam madah ke nyemak orang ti berkedai nyual rega mar ari rega ti udah diletak KPDNHEP dekat mansik lalu nanya orang ti nyadung barangnya. Ia madah ke KPDNHEP dekat nitih ke hukum ti udah diletak undang-undang nawa orang nagang ti ditemu ngereja penyalahnya. Naka sehari kemari KPDNHEP udah meresa 8,347 buah kedai ba serata menua Malaysia. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kelemai tu, anang anda ingat register diri ngau ngambil tujuh vaksin COVID-19 ba My Sejahtera. Nyaga diri, nyaga semua orang. Jadi ngotok aku Bumawin madah ke diri, mupuk dulu.